Тидыже 26 апрельыште Марий Эл Республикын соло артистше Евгений Браев шке лӱмгечыжым палемда. Республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште 13 ий пашам ыштыме жапыште тӱрлӧ роль-влакым чоҥен, калык тудын рольжым йӧратен шынденыт. Таче ме тудын дене шинчаваш кутыраш тӱҥалына. Евгений Павлович, салам лийже. Поро жапда лийже. Евгений Ибраев 1637 ий 16 апрельыште Шернур район Лапка Памаш ялыште шочын кушкын. 1917 ийыште республикысе Тевра училищым тунем пытарен, а 2005 ийыште Российысе театр сымыктыш академийым тунем лектын. 1994 ий гыч республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште пашам ышташ тӱҥалын. Тачысе кече марте чылаже 50 утла тӱрлӧ планан рольым чоҥен. Нунын кокла гыч Артемон, Окса мешак, Немыч вате спектакль-влакым палемдаш кӱлеш. 2012 ийыште «Кунам кӱдырчӧ кӱдырта» спектакльыште Айдушын рольым чоҥымылан «Эн сай эпизод роль» номинацийыште Йыван Кырлай лӱмеш театр премийын лауреатше лийын. Актер профессийым ойырен налмеке нигунам ӧкынен огыдал? Уке гын, молан? Уке, мыланем келша тиде паша. Поснак рӱж сово тиде пеш мом ышта? Пыжыкта тиде актер пашашке. Вес профессийымат пашам ыштен онченам вет мый. Мый токарьланат пашам ыштен онченам, комбайн денат пашам ыштен онченам. Театр деч ончыч? Да, театр деч ончыч, вара театр гычынат каенам ыле, да мо ик ий токарьлан адакат пашам ыштышым. Но шижам, мо ок сите илыште. Вот тиде рӱж совет, рӱж мо, ну такая вот веселалык паша вот. Вот садлан верчын театрыштак веле ышташ. Мутат уке, керек-могай рольым чоҥымаште нелылык лектеш. Вет ала-могай рольыш тыланда келшен толеш, тендан характерлан келша, ала-могайже уке. Тугеже гын айста шарналтена, могай роль тыланда нелын пуалтын да молан? Нелын пуалтеш драматический роль, конечно. Но йӧратем. Ну, тыгай вот Чавайн рольым пеш нелын пуалте. Ну, тыгай вот кӧргӧ гычын чыла лукман переживанием, чыла вот чон шижмашым намонь лукташ кӱлеш. Тыгай годым, ну, мый мужым, артистше пеш тыгай мо талантливый омыл маншаш, чтобы мо юмылан тау мо режиссер-влак полшымо дене пырля тыге вот роль чоҥалтеш. А тыланда могай роль келша? Драматический, в основном. Но ондак мо комедийный келша ыле. А кызыт ынде идалык мо погынымо дене ала-мо тыге драматический шукырак пуат. А режиссер-влак тыланда утларакше могай роль-влакым модаш пуат? Кызыт гын режиссер-влакше шуко, мо, шуко моан рольым пуэдат. Тыгеже. А мый шкеже шижаш тӧчем, шке кызыт икта-могай тыгай мом осал еҥым модшаш ыле, тыгай икта-могай мом шакшым тыгай. Вот, ну, ал молан тыште кӧргыштӧ тынар энергий погынен, тыгай мый шонымаште модын кертам ыле. Чыла рольымат мо йӧратенак ыштенам. Артист улыда гын, чыла рольым чоҥен моштышаш улыда. Ну, туге, ну, мыйже мошташыже кузе каласаш, мый ойлышым, эше гана повторяюсь, режиссер-влак полшымо дене гына ышталтеш мыйын. Мый пеш тыгай талантливый, можо, артист омыл, чтобы тыге вот шке улыт артист-влак мӧҥгыштӧ шке ыштат рольым, да монь вара толын ончыктат. А мыйын режиссер мом ойла, тудым ыштем. А тыге вот вара эркын-эркын гастроль гычын да монь поген кондет уже вара эше ешартышым. А тыгеже гын, мо? Мыйын шонымаште, тендан кӧргыштӧ тиде роль тендан кӱн коштеш, а луктын огыда ончыкто, а режиссер вот тендам пургедеш и вара иже. Да, вот кӱнжӧ коштеш пеш кужун. А вот тудым тарваташ режиссер пеш полша, пеш сайын полшат режиссер-влак. Тыге. Талантан огыда лие гын, тынари театрыште пашам огыда ыште ыле. Туге, тиде Тугеже жап гын кажне артистын талантше уло, ман шонем. Да, и кажныштынат, кузе ойлат, мыйын слух уке маныт. Чыла айдемын слухшо уло, чыла айдемын талантше уло, тудым только кӧн кузе мо помыжалтарен шуктат. Мыйын гын пеш кужун помыжалтарман, кӧн гын ик пел шомакат сита, вик помыжалтат. Но тыге тоже лиеш, Оля. Тыгак ме палена, Олманурын оръеҥже киношто модында. Тугеже гын сценыште чоҥымо да киношто чоҥымо роль коклаште ойыртем уло мо? Уло гын, могай ойыртем да кушто нелырак модаш? Ойыртем уло, мый тыгак эше Олманур мо деч, оръеҥ деч ончыч эше мошто чоныштем илет, тыште кок серыште симатлалтынам ыле. Могай серыште симатлалтында? Тыште ялышке миме, Константин Яманаевич ялышкет мия. Вот тушко шке шочмо суртшым ужален коден, вот тудо мый как налнам пуйто. Вот тушто тоже мо возалтын улна ыле. А тыгеже гын, мыйын шонымаште, театрыште каньылрак. Или мынь, опыт театр ден гына кылдалтын, тудлан верчын. А кинош симатлалтмаш чот ноялтеш, чот тыгай йӧсӧ, тынар дубль, тынар кажне дубльжым чыла... гына. Да, кажне дубльжым эре тудын ик семынак чыла ышташ толашыман. Мыланем гын ик кеҥеж тиде момышто возалтна гын, пеш ноенам ыле, ноенамак ыле. Тушто уже тыгай йӧсын чучо. А театрыште мом рольым тунемат да вет. Вара ик кечын ик семын модат, вес кечын вес кумылет да вес семын модат. Кодшылан пеш оҥай ли. Ну, тыге вот сырен кудалтышна тушто режиссер ден театрыште чылаштен над ним модаш кӱлеш. Васька Пепелым. Васька Пепелже мый эре мом ышташ пижыктат, чтоб тыгай вот мо модаш манын тыгай резкий да мань. Сырмем ден как модым, тыгай чот сайын модыш. Вес гана сырыкташ кӱлеш тендан. Тыге вот чыла пеш оҥай. Шкаланем келшыш тунам модмо вара кун сырмем дене. Вара всё. Вара кокымшылан модаш тӱҥална вес спектакльыште уже дык. Охо, шижам, что-то шӱкшыракын модам кодшо дечын. Толашым сценыш лек. Чё-то вот чё-то сырыкташ кӱлеш. А меже вет тиде сценыштыже мый кум тылзе репетицийыште улына. Кум тылзе репетиций чыла тидым эртен меке, мыланна уже сценыже лӱдыкшӧ огыл тынаре. А телевиденийыште тыгеракын мошто арняште, тылзыште как бы вот чыла тидым уло кином ыштем, конечно, тиде мемнан эше кино марий киножо сайын мом ыштен огыл. Шоралтын огыл, вияҥын огыл. Нӧлталалт, вияҥын огыл, садлан верчын. Тугак и опыт кӱлеш. Кажне артист дечын толмекышт мый эре тиде йодышым пуэм. Манам, могай оҥай случай лийын спектакльыште модмыда годым? Ик оҥайым каласем, мемнан кийыме верже пушкыдо лийже Андрей Андреянович нерген. Тудын пеш оҥай мо. Мый, мошто, театрыште эше монтировщиклан пашам ыштенас. Тыгеракын мо тушто сайын шынден от шукто гын, пӧрт пурен гань кертеш да монь. Вот икана спектакльыште, может, гастрольышто мочашке пурен Андрей Андреянович и петырен да пурен шинчын тыге, и пӧртшӧ, то есть мончаже камвозын. И тыге шинча, мом ышташ ок пале. Тыгай вот калыклан пеш оҥай лийын. Но шкаланнажат мыйже шоген онас, воштыл да. Тыгай лийын. А мыйже, мошто, гастрольыште пеш оҥай тоже эше икымше, иктаж кокымшо ала кумшо гастрольыште улна ыле, Пӧртыл ӱдырем спектакль дене коштына, Геннадий Гордеевын. Вот. Тушто могычын пече гочын пурен каем, печым шалатем. И печым шалатем, вот тушто вот мо и вара пычкемыште чыла тиде пече мӧҥгеш шогалтышаш улам, и пуйто мый тӧрлатенам. лектеш. Мушто печыжым чыла воштыр дене ыштыме. Вот мынь кызыт шинчаштемат эше шрам уло. И нӧлталме годым воштыр ден шинчашке шуралталтын. Вӱр кайыш, ватыкым налын шуктышым, вӱрым чараш тӧчем. Тушто йӧратымаш сценым пешак моштена. Тыгай пеш... Вара вӱранак лектын, да? Да, чыла вӱр моптен, шрам мартен. Партнерша пешак тыге момшта йӧратен эрыкташ тӧча. Тыгай вот, кузе... Не спонтанно лектын тыгай сцене, йӧратымаш сцене. Тыгай. Шуко ий театрыште пашам ыштыше опытан артист дечын йодмо шуэш. Кызыт мемнан театрлашке шуко самырык артист-влак толыныт. Те нуным кузерак ончалда да кузерак нунын мастарлыкыштым акледа? Нунын мыланна гын, вот мемнан театрышке гын кӧ толыныт, пеш мо тыгай оҥай мо-шамыч толыныт. Мастар. Мастар. Толыныт. Шкетанна тыге ончальым дек мастар улыт. Нунылан мо кузе каласаш, куанем мый нунын дене. И кызытсе илыштемже, конечно, мо ден, мо оксаже эреат чӱдӧ лийын. А тыгеже гын нуныланже каньылырак лиеш мемнан дечын. Мемнажын содыки пел ий ден зарплатымат пуэн огытыл, тугаймат эртыме, илаш верат нигушто лийын огыл, тыгайыштат илен коштынна. А кызытше квартир ден квартирым пуэдат, мо, общежитийымат пуат, тугеже гын эше илена шонена, театр ила шонена. А нуно тендан дечын ой-каҥашым йодыт, толыт? Нуныжо мый, конечно, умылем, самырык мурак улыт изиш, кузе каласаш, нунылан чыла иканаште кӱлеш. Тыге мемнан семынже чытенжат огыт сеҥыле, нунылан чыла иканаште кӱлеш, конечно. Мыйын шонымаште илыш шогалта нуным шке месташкыже. Ик театр актер тыге каласен: театр тиде рентген гай, артист тушто почылтеш, тӱрысынек коеш манын. Те тиде шонымаш дене келшеда мо? Да, театр тыланда тиде мо? Мый, кузе? Чыным ойлат, чыным, чыла калык ончылно илен коштына тыге вот. И меже, вот таче тенда мый ужым, таче мом ыштышна, мондышым, а теже вет спектакльшке да монь коштыда, кажне кечын модмынам тушто тергеда да монь, вот тиде шотышто вот, да, калык рентген. А театр тыланда тиде мо? Театр мыланем тиде ындыжым илыш. Илыш, ынде илыш да мо паша. Да, чыла, еш гай, кокымшо еш. Утларакше, наверное, те жаптам театрыштак эртареда. Ну да, тидыжат уло. Но мый вот мо дене эше мом ыштем? Вот как раз пӧртым кунам, а мый шке пӧртыштем илем, олаште ялыште семын илем. И вот кеҥежым яра жап артистын шукырак. Вот тудо кеҥеж амал дене мый пӧртым тагат-тугат чоҥен пытарем, мынь тыгеракын вот. Ну, ялысе семынак илаш тӧчем. Вашке тыланда 5 ий темеш 30 апрельыште. Те тиде лӱмгечым кузерак пайремлаш шонеда? Бенефисым эртарем. Чылаштым, кӧ мыйым палат, ӱжам. Тыгеже мо дене концерт дене, тыгай вот концерт лиеш. Спектакль кечын оҥай ужаш-влакым, кушто муро, куштымаш. Вара ик ужаш ден вес ужаш мо йолташ-шамычын мурыж дене кылдалтеш. Тыгеракын эртарынена. Мый кужу манемыште, тыгеже шотлен лукна шагатат 40, шагат 40 минут. Ну, может, ик эше 30 минут шуйна тыгеракын. Ну, тыге. Может, эше кӱчыкемдена эше жап уло. Чыла ужашыштыже те модыда? Да, чыла ужашыштыже. Тӱҥ рольым. Тыгай оҥай роль-шамыч тӱҥ огыл, но мыланем тиде важно огыл, мыланем уна-шамычым ӱжынам, уна-шамычлан мый уна-шамычым куандарен колтышаш улам. Садлан. Артист кузе эше йолташ-влакланже кузе Пошкудо, родо пошкудо-влаклан таум ыштен, кузе эше ыштен мошта? Концерт денак, докан, или сай спектакль дене, тыгеракын шонышна да вот режиссер дене концертым ышташ шонен пыштышна. Евгений Павлович, моткочак кугу тау тыланда. Ме тендам шушаш шочмо кечыда дене саламлена. Пеҥгыде тазалыкым да шуко тӱрлӧ оҥай роль-влакым тыланена. Тау, мый тендамат концертышкем ӱжам. Уло калыкым, уло родо пошкудым-влакым ӱжам концертышке. Мийза, каныза. А тыланда, ончышна-влак, ушештарем: тысе шинчаваш рубрикын унажым Марий Эл Республикын соло артистше Евгений Ибраев лийын. Тугеже гын, 36 апрельыште республикысе йоча да самырык-влаклан театрыш Евгений Ибраевын бенефисышкыже вашкыза.